Hi guys, may ngadlaw. Niya napunta sa tong jama mga vlog. Kani day ngadlaw guys adto ning pagkalunis. Nagandam ko diha kay moadto day mi og simala. Akong uban na nga ako mga pag-umangkon moadto didto. Lunes na mi nangadto kay busy kaayo mi sa Sabado ug Domingo. Dili na pud madaw sa sunod Sabado or Domingo na pud mi moadto. Kay mobalik naman akong usa ka pag-umangkon sa Mindanao. Sayo day mi nanggikan kay para sayo mi makaabot didto. Kay aron makaadto pa pud mi og Santo Niño. Padung na mi sa Katagbakan kay maglukat pa mi og ticket. Kay ang among plano sa Katagbakan mi moagi padung. Unya diri na mi sa syudad moagi pa uli. Pag-abot na mo sa Katagbakan daghan na kayo ang nagpila. Ingon sa guard nga dili na daw siya mohatag og number. Kay puno na daw 50 ra man day kuno kabuk ang pasakyon. Pero kung magatang ka diri sugod alauna sa kadlaw, napasiguri puruhan nga makasakay ka. Unya kay wala naman mi chance nga makalukat pa. Indiretso na lang mi og tubigon. Didto na lang mi mangagi. Nabuntaga na gyud hinuon mi bis kay gusto ming mosayo. Pagabot na mo taas na day pud kayo og pila. Abijud na ko dili na pud ko kakuha sa alas City 45 nga biyahe sa Starcraft. Pero kaloy sa Ginoo nakakuha jud mi. Mao to nang dong na dayon mi diri sa Huwatanan. Unya lagi kay yaya man ta karong adlaw. Kitay maglukat og terminal fee. Tag 30 day ang terminal fee diri sa Tubigon. Unya pagkahuman adto mga alas City media gipasud na pud mi sa barko. Mayo na lang gani pod kay akong gipapamahaw daan ako mga pag-umangkon kay aron dili sila panggutmon samtang magbiyahe mi. Samtang naglakaw day mi padung sa barko nangahagbong akong sensilyo. Mayo gani kay gipamunit sa akong mga buotan nga mga pag-umangkon. Sige magog video. Daghan yun kayong pasahero oy. Ting balik manggod pod ning Lunes sa mga trabahan. Mayo na lang gani pod kay nangatog ni ako mga pag-umangkon. Kay aron og magbiyahe dili magsuka. Basig pang dagaton ni sila. Hinuon kaning uban akong pag-umangkon nakasakay na ni sila barko. Labi na ni akong pag-umangkon nga taga Mindanao. Pero napoy uban dirian nila nga wala pa kasakay og barko. Kaloy sa Ginoo wala ra jud pod tayo nagsuka nilang siya. Nakabot jud din taon mi sa Cebu nga walay mga kakulian. Mayo gani kay wala pod kayo nagbaw. Unya mao to nagbaktas na mi padong sa gawas. Mangita mig masakyan padong dito sa Santo Niño. Kay sa Pier 3 manggod mi ning Dunggo. Unya niabot na dayon mi sa Santo Niño. Di ba? Nawahi kay mga langayan. Mo na. Magtaksi unta mi pero dili man mi masigo. Mao to nga nag-jeep na lang mi. Pagabot na mo dito na dayon mi sa pilahanan padung sa Santo Niño nga ganan. Pagkahuman didto diri na dayon mi sa gawas para maka-picture po ni mga bataa. Apil pud ko. Init kayo may na lang gani kay napod mi dala tulo ka payo. Pero balag init basta ka makapa-picture. First time pud din nila diri sa Santo Niño. Pero napod ani nila akong mga pag-umangkon nga nakaanhin na sa Santo Niño pero mga bata pa pud lagi to sila. Unya mao to paghuman og picture ni dong na dayon mi sa dagkutanan og kandila. Mayo ni akong pag-umangkon ba kay adti kayo magunit og payo. Kay ako nag-video in town. Mayo na lang gani pud kay dili kayo huot diri sa dagkutanan. Wala kayo daghan tao diri sa Santo Niño rong adlaw. Unya na day poy gwardiya diha. Ay mo mag-uot diha diri ay kadagkutan diri ang bag ibutas tubangan ang bag ha. Ay palikod. Naghatag siya mga instruksyon nga ang bag kuno ibutas sa tubangan kay basig mas pautan. Oto pagkahuman na mo sa Santo Niño ni dong na dayon mi sa South Bus Terminal. Mao gihapon dili man mi masud sa taxi mao to nga nag-jeep gihapon mi. Pero way klaro ning jeep ba gilapas mi. Abi nako og muliko siya. Mayo gali kay ingon tong babae nga sa South Bus ra mi. Katuod gug aga sa dapita ang hununganan padung sa South Bus. Ang problema lang kay abi nako og muliko siya. Mayo gani kadali ra pud ko nakalukat og ticket van padung sa Simala. Dili ra jud kayo daghan og tawo diri ah. Unya dali ra pud nilarga ang van kay naman poy laing grupo. Pero kuwang jud og isa. Mao to ingon tong dispatcher nga bayaran na lang kuno namong usa ka. Dali ra pud among biyahe padung sa Simala. Wala ra pud kayo traffic nga among naagian. Unya kaloy sa Ginoo bisag layo to ang among biyahe wala gyapon nagsuka nila. Pagabot na mo sa Simala diri na daay mi dapit nga linya nagsugod. Wala ni siguro ni basta Lunes wala kayo taw. Kay kasagaran akong anhi diri kay Sabado man or Domingo kun dili holiday. Karon lang jud ko nakanhi diri nga Lunes. Diri ding dapitan na mo gipamili ng among mga sapatos. Ayun na lang gani pod kay dali ra pod ang lihok sa among pila. Dali ra pod mi nakabot diri sa babaw. Unya, nahuman namin sa mong buhat dito sa sulod. Moto, it's picture time. Dayon, pagkahuman og picture na naog na dayon mi. Nagsakay na mi tricycle padung sa parkinganan sa mga van. 30 pesos di ang plite sa kada usa diri sa tricycle oy. Mag-van gihapon mi padung dito sa Cebu. Unya, niabot mi og Cebu nga wala gyapon kakulian, walay nagsuka. Nalipay in town sila kay wala jud sila nakasaka. Na di ay mi diri sa Plaza Independencia. Unya, ni dong mi diri sa Robinsons kay nangaon. Hapon naman gud na mga alas 5 na. Nangaon mi una diri isa mi manguli. Dalatan-aw na lang pud sa palibot. Paghuman na mo og pangaon na nakay na pud mi og jeep padung dito sa Pier 3. Taktura pud kaayo kay nakaabot mi sa alas City nga biyahe. Mayo na lang gani pud kay samtang naglukat kog ticket na malit pod sila mga pasalubong. Light ferries din among gisakyan 330 ang plate. Wala kayo'y pasahero basta padung na sa Bohol. Montong makapili ra pud mi og asa mi gusto. Nya mga alas 9 jud mi ana niabot sa Bohol. Salamat sa Ginoo walay kakulian ang among biyahe. Walay nagsuka unya wala poy gipanuhot.